Amito tin alok i kom Woman MP me i Aruu North Constituency. Amito alok i kom Woman MP me Aruu North Constituency i Pader lwonge ni Santa Okot. Lwonge ni Woman MP Santa Okot. Na odong winya maber lutwa. Ngat man ma tye Woman MP me Pader ma en bore lwonge ni en i mego Santa Okot-ti, an amyero awacci mego-ni ma en lwonge ni en mego-ni timme pe twero weko kiwor en. En Santa Okot Woman MP me Pader. Tim pa en Santa Okot weko pe kitwero woro en dok ngat mo keken pe twero lwongo en ni mego onyo min ngat mo. Ma bene jo ma onyo lutino ma gitamo ni mingi Santa Okot omyero gubed ki lworo me lwongo Santa Okot ni mingi. Pien mego eni cecane dok okato ceca pa mon acoliko. Cecane dok wan pe wangeyo ka ma ogamo caro eni ki kwo me miu miu eni ma en tye ka timone-ni ka ma en Santa Okot onongo ki iye. Onongo myero mere alwong ni mego, ento tim pa dako eni pe twero weko an alwongo en ni mego, pien pe wore. Kwo calo latin anyaka me mwaka 24 nyo 22, ento tye mego ma tye mwaka 50 ki wiye. Caro eni kuman-ni pingo? En gin marac tye ni lutinone waketo ki i pacogi mogo kacel ki omegine mogo me i koro nyo me i ganggi i Bunyoro kuca. Pe angeyo pingo gidek miyone tam. Wun wudek miyo tam ki bot megiwu Santa Okot pingo? Wun pacoge wudek miyo tam bot dakowu-ni pingo? Wun cagwoke i lugangi wudek miyo tamgi tam bot dako man ma tye MP me Pader-ni pingo? En dong amito kong acak lok kom Santa Okot ma an angeyo-ni. Kong nen ngat eni ma mito ni kilwong en ni mego-ni, ma dong kombeddi tye Woman MP me Aruu North Constituency-ni, Santa Okot. Santa Okot ocako mitte ki ngat ma kingeyo ma wan weng wangeyo ni the late Jacob Olanya Speaker macon me Uganda. Gumitte ki Olanya kare mapol ma kare me peace talk Juba niko weng Canta Okot onongo gicote gin ki Olanya Jacob nyo Olanya Lanywen. Neno? Canta Okot ocote ki Olanya Lanywen kare madwong kun i kare ma Canta Okot tye ka cote ki Olanya Lanywen-ni, en Canta Okot eni ma mito ni kilwong en ni en mego-ni bene tye ka cote ki ngat ma kilwongo ni Alita. Onyo labiacara ma oywek, latin acholi ma onongo tye woko. Jo mukene onongo lwongo ni to lit, ento nying ma wan onongo walwongo kwede walwongo ni alita. Ki i pece kenyo wa ki i omoro weng, nying ma wangeyo kwede kilwongo ni alita. Now, gin ma dong cito timme, an i kare mo i mwaka mo ma an onongo pud abedo i pece cok ki Jehovah Witness kenyo, pe bor ki Jehovah Witness. Ento omaka lewic ma nongo Centa Okot gitye ka yette gin ki kancila pur me pece me pece division man mego kiden Gitye ka yette gin ki mego kiden noko kwici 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 wa lutino pa kiden mukene bene tye kenyo ma giwaco ni centa laneko. Kun giwaco bene atir ni Canta tye cikima, ni Canta tye malaya, kitye waco ni wiye yete ni obedo dyeceng. Aya ki den obedo lacung i pece kenyo kare madwong calo kancila nyo woman kancila. Guyete ocwalo lwaki wang cawa. Ma ya ki den ocito okwano lok kom Canta Okot oko kwici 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 pien ngat ma kilwongo ni Alita-ni labiacara man ma oywek onyo tye ki investment ne mogo i Dubai pat ki Alita ma obedo MP ni ka awaco ni to lit koni dano mukene tamo ni obedo Alita ma yam obedo MP me Omoro ma dong kwone orweny. Ci cok i mwaka acel aryo angec, pat ki en, pat ki en, Alita eni obedo labiacara dok latic ma onongo tiyo ki international organization ma oywek ma onongo bene en kekene tye ka lobbying ciling madwong me konyo lobo Acholi nyo me neno yo ducu me kelo development in all angles i lobo Acholi. Mego ki den oyette kenyo gin ki canta pi wang cawa makato acel. Kun bene mego ki den waco atir ni ot eno-ni, ot eno ma People Power opango ma obedo opic pa NUP nyo obedo i opic pa pa People Power i pece eno ka ma onongo flag pa People Power kitweyo iye nyo watweyo iye obedo opic ma megwa pe People Power ni eno ni ot pa to lit macalo mine. Waco atir ni centa ocere acera i ot-ti doki ciling polle weng okwalo ki bot omine macalo to lit. Centa acel-lu mego kiden kok i kome ni en aye oneko to lit pien wun wungeyo ni to lit oto i car accident ma onongo tye ka a ki Kampala kacel gin ki lawote acel. Oto i koro kenyo, pe bor ki opoka, pe bor ki opoka. Wan lugulu wangeyo weng, wan pol Acholi ko weng wangeyo gin enoni. Ci dong kong nen kit mego ngo ma ca kuman ni in en Canta Okot ngeyo ni en Ibedo ka codde ki Olanya Lanywen onyo Olanya Jacob ma obedo cipika macon me Uganda kun a bene ki Omoro. Ci dok pingo en Santa Okot dok ye ni nyare macalo Winnie Amor ma kombeddi tye i United States dok cito ka nyomme ki Olanya Jacob Lanywen eni kit caro ngo ni eni miti lim wa i level mani? Man weko kiye lok pa kiden waco ni kodi pa Santa gi ni kodi ne kodi pa malai kodi pa cikima ma ticgi me bedo ka skimming. Laco mani ma tye ki cente acito abut kwede, laco mani ma tye ki cente onyo mani ma tye ki lim wek onyom nyare nyo wek edi cing nyare eni ma tim marac tutwal. En ripot mukene bene tye waco ni Winnie Amor onyo ma lwonge ni Lady Winnie Amor ma gunyomme gin ki Olanya-ni bene ongeyo ni Olanya gubedo ka mitte gin ki minne. Ento pi miti me cente guumo lok eno-ni-o. Ripot mukene ma mego kiden giwaco kacel ki jo mukene giwaco, giwaco ni Winnie Amor minne macalo Santa Okot oketo en piny. I nge en Canta Okot lok gin ki Lulanya ma Olanya waco ni gum madit tye ka myero poto i kwone i cing en. So gin ma tye kite gin gibedo ka kwo maber gin kit Canta Okot-ti en dong pe twero nyomo Canta Okot pien Canta Okot tye mego dok dit tutwal bote. En. Imito dong inyomme ki nya pa Santa Okwat ma en aye lady mo, Lady Winnie mo nyo Winnie mo ma kombeddi tye ngo? I San Diego nyo i US i San Diego. Gin ma timme, Santa Okwat keto nyare piny macalo Winnie Amo tito program ma tye weng. Kun waco atir ni nyom eni obibedo nyom mo ma tye colorful tutwal dok obikelo ciling madit bot gin dok obikelo ki yweka madit. Kene kong. Wina mo cito ye lok enoni. Wina mo cito ye lok enoni. Nen, Acholi kacel ki jo ducu ma winyo leb Luo, an i kare mapol, mwaka ma romo dong abicel angec, abiro angec, aboro, dano gubedo ka wacca rac pa mego Santa Okot onyo timme man maraco, timme me cilo cilo, timme me caro, timme me tic alaya, timme me kwele i mwakane-ni, an abedo ka kwerone-ko. Pien mego-ni ka omwolle boti, in ineno calo gin maber twatwal nyo gin ma kite ber twatwal, ento kara mwolle me kano kite. Santa Okot, woman MP me Aruu North, mwolle me kano kite. Tye kwackwac pa nyaga. Ka awaco ni kwackwac pa nyaga wun Acholi wungeyo carolok enoni. Latin kwac ma nyaga omako ma okelo ma pud latin gang. Ocwalo kare manok, otakki lwete ocako gine, ocako ngwinyo dano, ocako kelo distraction matek. Dano ocako waco ni en ma wapwoyo ni ber ni kare dong en aye timo meno. En oweko kitic calo carolok i Acholi kiwaco ni ber ber kwac pa nyaga. Aye ko. I yer me Omoro an abedo ka cung matek ki Santa Okot man by election ma Catherine lamwakagi opokke iye ki tam wan ki boss mego tim pien i kare onongo watiyo kacel kit boss mego tim. Boss mego tim waco ni omyero kicit ka cwako lamwaka. An akwero ko. An kacel ki Okano kodi Emma kacel ki activists mogo onongo wadwong. Wadwong. Mukene kombeddi dong gitye gitye RDCs. Dano calo Onyuk Andrew gi eno mur jo ma onongo wa challenging kedgi nyo wa debating kedgi matek tutwal. Bino kede Julius Peter me Pader. Ki dong ngat ma kilwongo ni Peter Banya okano kodi bene onongo tye i kinwa. Ma dibedwa onongo tek tutwal ki okelo lucima me lamwo muno jo ma onongo wagin wadibeting kedgi matek tutwal i lok ka politics. That around 2013, 2014 Kenyo mut jo ma onongo wa debating kedgi matek tutwal neno. So Otim ocito mere tutwal mainly me cwako Catherine Lamwaka pien ni Lamwaka onongo tye ki cente. Wan wakito kano kodi Emma wadoko bot Santa Okot. Wabedo ka campaigning bot Santa Okot seriously. Atye wa ki T-shirt. Ma wa printing ma oruko ki tim ma mega ducu. Abedo ka cwako ne ento kiwacce ni in kara pud pe ingeyo omego ni in pe ingeyo kicako kwanna tim eni niko weng mitte gi gin ki olanya lanywen gin ki labiacara eni ma onongo timo business i Dubai dok bene tye ki organize tiyo with international organization Wod omoro ma onongo bene tye ki project madit i labora. Ka wa i labora wun wungeyo tye i yo moro ca. Kitita lok eni weng pud pe atwero ye. Ento dong acako ye maber. Like 3 years ago en aye acako niang kit Santa Okot maber. Pien buk pa luryeko kacel ki Martin Luther bene owaco ni, Ngat ma kite. Tye atir, iniang nongo tye ki power mo, iniang kite nongo tye ki power mo, onyo nongo tye ki kero me cente, en aye dong iniang ni dano marac. Pien ka pud pe ki cente, obimwole odok gin maber. Ento ka onongo gin eni, obiwoto lwete calo lwet kwac. Ci dong acako ye. Man opoyo lok wiye lok ducu ma mego ki den. Kancila mego ki den macalo en lamin to lit ma oto i accident i Koro otitta acako yen. Awaco ni mego ki den yam obedo ka titta i kare ma onongo an atye ka campaigning matek tutwal pi Santa Okot i Omoro against Catherine Lamwaka. See? So acako neno kit Santa Okot, aneko nene ma aya ki den tito maber ni Santa Okot tye schema gin ki nyare weng ticgi me scheming anga ma tye ki cente anga ma tye ki gin mo teke gitye ka dire i ngeti nongo guniang ni gimito gin mo ki boti nyo ngec ryeko nyo cagwok gimito tic kedi nyo they want to use you to do their particular project. Ento ka gu succeeding, giwotte ki i komi, nyo ka gu succeeding, giringo ki i komi. Ci acako ye, acako yeko ducu, acako neno mego Canta Okot ma lwonge ni en mego-ni, bota gire pe alwongo ni mego ba, alwongo ni Canta Okot. Acako nenone wek acako ye lok eni weng ma kombeddi allegation tye ka wacone ni en Santa Okot, mego Santa Okot tye dako pa Dan Bisale. Dan Bisale macalo won Baby Cool ma bene en aye tye president me party ma kwo kilwongo ni Triple P kwo ni ngo ni alama gitye tara. Pa Dan Bicali, pati ni Dan Bicali aye oyabo, wun wungeyo. I nge mwaka abic angec, onongo dong an dong abedo ka niang ki bot aya ki den ki dano mapol kun giwaco atir ni Centa Okot tye dako pa Dan gine pa gine pa Bicali, bi Dan Bicali. Man dok cocok-ki, mwaka bene pud pe otyeko angwen ni Santa Okot cote ki draivane. E draivane-ni bene ngat ma angeyo, draiva-ni tye laloka. Pe ci dong lwaki lok eni tye winye i komi. In mego ma itye mwaka 16 icito ka buto ki draiva i mutoka bene ba. Draiva ma megi buto kwede i mutoka, ci in in kit in mego ngo? Nyo kit mego ango ma bedo kit mego eni-ni? Wun Aruu, Aruu North Constituency, wuyero ngo ni dong? Pingo wuyero dano ma pe wore? Pingo wuyero ngat ma tiyo ki wun atiya ento bene wa service delivery mo ma tye atir ma twero kelone botwu nyo i kabedowu peke? Kibitiyo ki wun pi kare ma romane, wun macalo jo aruu. Kong ka dong Santa Okot dong en waco ni en dako aruu nyo en mon aruu, lwaki co me i aruu nyo lwaki omege Okot nyo co ma a ki i kaka pa en Okotgi ma yam en obedo lamwony, ma Santa Okot waco ni enywalo kwede ki Lady Winnie Among Okot gi ki enywalo ki lutino mukene ni dek lako co ki i kaka kunu pingo? Ma Santa Okot diki nongo tye ka belle ki Olanya Lanywen onyo the late Olanya Lanywen en tye ka belle ki Alita. Tye ka belle ki anga? En gin kiwaco bene atir wa i pece kenyo weng kiwaco ni Santa Okot kore lyet. Mego eni ni kore lyet. Laco mo keken mubuto i kore to oko. Man bene oweko an aye lok eni pien Okot macalo cware oto oko. Olanya lanywen oto oko and before olanya lanywen bene to lit ma tye wod omoro ma en a bene ki omoro bene pe bor ki olanya Jacob gi. Oto oko. En, dano calo aya ki dengi ki dano mapol me i Omoro giwaco ni Santa Okot lajok en aye oneko Alita. En aye oneko to lit. Wek en elak lonyo pa to lit. Wek en kampani madit pa Alita ma tye kombeddi i Dubai nyo cwalo lutino Acholi i Middle East ma dong kombeddi okonyo cwalo lutino mogo i Pader kacel ki laceko cot ki ariya mogo tung Acholi bur-ni in onongo pat gine kampani pa to lit wod Omoro. Aya kidete ki jo mapol i Omoro giwaco ni Santa Okot oneko myeri niwok ki i jok pien en Santa Okot tye anyira munyoro bene pe tye anyira ogene koro kit awaco ni tye anyira munyoro. Ci dong ka dong in ipenye ni, Okot oto oko? Alita oto oko? Nyo to lit oto oko? Olanya Jacob oto oko? Ci dong ki co mukene ca gwok mukene ma pe wangeyo ma en Canta nyo omego Canta Okot Woman MP me Pader nyo Aruu North Constituency obedo ka codde kwedgi ma wan pe wangeyo. Mogo bene nongo mutokane dong dwong ata, ca gwok nongo wan angeyo adek keken ento mukene nongo ngo pud tye madwong. So lok ka canta okot tye ko madit ni rwac ni rwac pud amilo amila pud pe atito bene pud bene pe ao wa inucune okur abidugu ki ca ki lok koko ducu kore ki kore i kom canta okot abitito profile kwiji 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 okura. Lwonga ni His Excellency Doktor Daniel Soka, atye ka bino.